Ég ætti Ameríkaga, Kaliforníaga, Sýravit, aspirant. Hæ ætti Vestuinn hæn að lofrubit. Vestuinn hæn Sýbírga, Rasíaga hæn. Hæ hæddag hænunum. Óin djeng Ústöðin bæs bæn dasgrænsaginn. Hæ búlda dasgrænsans hætt. Hæ ústöðin kann kæddak lúbidabit. Hæ ústöðin kann jínum dagrak apkvæg. Hæ ústöðin kann sérakaddæ, ústöðin kann dýna sérakaddæ. Hæ túra esang, jísa hók, hana hók, hók hana vídeo dýpit. Dunga hó jæfn. Hæ dök esang dök dingt das grænsang hæ lobe dingt hæ bulda dingt das grænsang bulda kæn ongum kæaktum ap kæn kæklokin.